Zot pa kapav les mwa trankil pou 5 minit, pa vre? Zot pa kapav les zot lakaz trankil. Zot pa kapav pa fer dezord deor. Mo pa tro kone ki mo sipoze dir, parski a se pwin, me la, se zis enn update pou vinn koz inpe seki pe arive tou, tou, tou resaman. Pou koumanse, le pwin le pli inportan pou mwa la, se ke li bien bon ki lapolis pe fer zot travay, pe dir nou res andan, e ena enn ta dimoun ki san konpran zisteman, to bizin koz inpe pli for, zot pou zot kapav retourn kot zot. Me eski li neseser touzour dimoun pou sa? I mean, zot inn trouv sa bann video la parey kouma mwa. E mo trouv enn ta parmi zot pe partaz sa ek pe dir, "Wi, go ahead. Touzour plis, avek touzour plis, bate." Kouma to kapav insit lapolis fer enn zafer koumsa? Eski to anvi enn pei kot lapolis ena tou drwa lor popilasion? Parski zot pe motiv bann la, zot pe siport bann la pou al dan sa direksion. Kifer zot pe fer sa? Kifer zot anvi nou lapolis ena tou pouvwar? Sert, ena diferan video kot to trouve ki sertin rekalsitran pe zour lapolis, et cetera. Me li move dan toulede kote. Nou bizin pous nou popilasion pou swiv bann mezir ki nou met an plas, me nou fors de polis pa kapav nonpli koumans zour nou, bat nou. Ba, mo panse mo fini dir tou ladan. Nou pa kapav motiv zot ek donn zot lelan pou fer enn zafer koumsa. Mo pa tro konpran kifer zot pe kontign share sa bann video la e dir ki li korek, li top seki zot pe fer la. Sirtou kan ena sertin ka kot to trouve ki klerman zot zis pa pe ekout dimoun ki lor semin la, kifer li lor semin. To bizin konpran ki pa tou dimoun ena deza tou stok, ki ena dimoun ki pa gagn lapey anmemtan ki twa, ase boner dan lemwa, ki ena dimoun ki pa gagn ase kas mem pou koumanse, pou kapav fer enn stok, ki bizin viv au jour le jour. Ena diferan senario bien spesifik pou sakenn, parski kouma nou kone, pa tou popilasion Moris ki ena ase kas pou kapav sirviv enn mwa, de mwa an karantenn. Kifer to pe siport bann gard la kan zot fer bann zafer koumsa? Zot pa pe pran letan pou dimann dimoun ki pe arive. Mo konpran, ena bann dimoun, par exanp, mo trouv, mo krwar kat, sink kouyon ki'nn al lamer, dir zot pe lapes, e zot paret plis sispe posib, anplis dan sa video la. Sa, mo konpran ki bizin bour sa avek zot, me se ti inpe violan kouma tou sa bann gard la inn interpel zot. Tre violan. E seki plis komik, se ki se bann la mem ki pe filme. Donk, zot pe filme pou montre kantite sovaz zot ete ar dimoun, ek zot fier pou montre sa apre. Nou pe mari ankouraz zot pou fer sa. Eski zot le enn leta polisie? Parski se seki zot pe rode an se moman. Nou Bondie Pravin. Ok, mo konpran. To bizin met sa mezir kot to met enn total lockdown la, parski dimoun pa pe ekoute, zot pe kontign ale vini dan sipermarse, boulanzri. Zot pe kontign sorti, zot pa pe fouti res kot zot. Alor tou dimoun pe dir zot mem zafer, res dan to lakaz, kapitse. Pena problem avek sa. Mo sel issue avek so dernie desizion, se ke to mem to'nn dir de, trwa zour de sela ki to koumans fer enn zafer, setadir lord alfabetik pou al sipermarse. Ki mo ti ena boukou dout lor la, parski e ti ena sa meme la ki pe pase lor nou Facebook. To apel Zinedine Zidane. Kouma eski to pou kapav al tir komision? Me ankor enn fwa, kan to pans bien, ena enn ta manier pou to fer li, kot to kapav allocate enn sertin kantite dimoun dan enn sertin sipermarse e donn zot zot ler. Ena enn ta zafer kot to kapav fer. Me li pa met nanye an plas. Li anons enn zafer, enn zour, mo krwar 11 er diswar, e answit, de le landime, zis bann vie dimoun ti kapav ale gramatin, e li pa'nn donn okenn mezir, sipozeman bann mezir la ti pase lor radio, mo pa'nn tann nanye, mo pa pe dir ki mo ekout radio 24/7, mo tre sertennman pa enn dimoun ki ekout radio 24/7, me li pa'nn anons nanye par laswit pou dir kouma sa pou marse. Zis ki vie dimoun pou ena ant 9 er ek 10 er oubien 10 er, 11 er, mo bliye. Mezir la, li neseser, bizin blok tou dimoun, me le problem, se ke to'nn anons sa yer swar bien tar, kan tou ti deza ferme, pou pran efe le landime depi gramatin, mo pena le swa la. Si mo pa ti ena nanye manze, mo pe kont pou fer enn, fer mwa, ena bann dimoun ki pe fer bann weekly run. Se enn fwa par semenn, zot al pran de zafer dan sipermarse, apre zot pa resorti ditou. Pa tro mal, parski si to fer enn sel run par semenn, mo panse to pa pran kantite zafer la pou koumanse, donk to les ase pou to prosin. Me what the fuck, nou pa'nn sey met nanye an plas. Pou tou dimoun ki'nn pri o depourvi la, kouma eski zot fer, kouma eski nou fer, si nou pena seki bizin? Mo pou sirviv, me pa tou dimoun ena sa lasans la. Donk, I guess, Pravin pe pous nou ver laport, ver lasolidarite morisienn. Lamezir e neseser, bizin fer dimoun res kot zot. Me seki agas mwa, se ki ti fini dir pou fer bann lezot zafer, e nou pa'nn met nanye an plas. Eski nou pa ti kapav sey met sa bann zafer la an plas? Mo espere ki pandan sa semenn ki zot pou ena la, zot pe koumans panse kouma pou fer sa. Ankor enn fwa, pa tou dimoun ena mem background, pa tou dimoun ena mem mwayin. Ta dimoun ki pa pou kapav sirviv pandan enn sertin letan la, donk. Adrien du futur qui vient avec quelque chose qu'il a oublié de dire. De zafer, an fet. Premie zafer, se ki aret get sa bann video kot dimoun dir twa, "Wi, an 2018, bann la ti dir ki le corona pou existe." Tou inn prevwar sa. Corona la, se enn nom ki pou enn malad, manier zenerik sa. Se pou sa ki bann la met enn kouyoun a 19 par deryer aster la. Zot tou pe dir ki sipa X, Y, Z inn kapav predir sa, bann bobok, personn pa'nn predir sa. Se zis ki zafer la deza existe depi enn bel lepok, li pe zis mite atraver letan. Se pou sa ki met enn kouyoun a 19 ladan. Mo sipoze nou tou pe gagn mem problem. Nou bann paran pe pas tro boukou letan lor WhatsApp ek zot pe partaz avek nou lor WhatsApp oubien Facebook, 2000 group Facebook ki dir la solution face au corona, ki nou kapav fer fas corona. My God, e la zot pe share tou bann kouyon ladan. Kan ena enn kriz, to bizin blok lakse a WhatsApp e Facebook a tou bann dimoun lao 35 an. Defwa mem 30 an, mo. Mem 30 an defwa. Mo sir mo ena bann fan ki ena lao 30 an e ki zot pa koumsa, bla, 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 bla. Zot konpran ki mo pe rod dir. Le deziem pwin, se ke, an fet, tou sinpleman, pa vinn partaz sa bann kalite komeraz fake news la, oubien conspiracy theory la, dan tou bann group chat oubien avek tou dimoun. Sertin parmi nou pa ase kouyon pou manz sa bann boul la, donk rann mwa enn servis. Pa perdi mo letan e pa partaz bann fake news. Mo konn enn ta dimoun ki zot abrit twa, ha, to dir zot, we, be, li fos, to pe trouve klerman li fos, li enn conspiracy theory, li pena okenn bazman, li zis enn zafer limit, zeneralman li rasis, zis pou dir ki Lasinn pe rod detrir lemond. I mean, Lasinn enn tre move pei. Lademokrasi n'existe pas laba pou koumanse, donk mo pa vreman fan de seki zot fer. E sa malad la, sipozeman, inir tout later, parski nou tou pou mor si nou pa fer nanye. E sa agas mwa, kikenn partaz enn zafer koumsa ar twa, apre la, li dir twa, non, to kone, mo pe nek partaz enn lopinion, bon, li kav vre, li kav fos. Pa, si to pa sir li vre, to pa partaz kouyonad la. Si li pa enn fe, to pa partaz to lopinion, to gagn drwa donn to lopinion, me zanr, a enn sertin pwin, apel sa bann fake news. Kan to pe asime oubien to pe asir dimoun seki to pe dir li vre, li nepli enn lopinion la, to pe pronons sa kouma enn fe. To pe pronons kouma enn fe koumsa ki pa baze lor nanye, enn fake news. Ferm to fes, aret partaz tou ki ena to trouve lor internet, parski sa pa pe ed personn an se moman. Donk, Adrien du futur retourn ver Adrien du passé. Nou pa fini okenn video san okenn solision. Dan le premie la, dabor, lapolis. Aret soutir lapolis kan zot pe koumans koz grav avek dimoun, kan zot koumans bate sirtou. Pena okenn rezon pou bat kikenn. Zis parski andeor so lakaz, lerla to bat li. Pena okenn rezon zistifiab pou bat kikenn an se moman la. Zot pa pe al kokin kan zot deor. Zot deor, li pa bon mem. To kav maltret zot dan enn fason rezonab, me fer zot retourn kot zot, pa bat zot. E par rapor o total lockdown, mo panse ki nou vreman tou bizin, tou dimoun bizin res lakaz e nou bizin kav kont lor nou prosin a enn sertin degre. Solidarite morisienn, sel lepep, enn sel nasion, bla, bla, bla. Sirtou ki nou gouvernman bizin pandan semenn ki ena la, pans enn manier rasionman oubien enn manier de allocation pou sak fami ou pou sak vwazinaz, pou ki zot al enn sertin moman sipermarse e to limit enn sertin kantite dimoun ki kav ale. Ena enn ta mezir ki kav met an plas. Solision la, li la, li. Nou zis bizin rod enn lord. Seki nou bizin, la solision, se sa, de lord. Les nou sey anpes sa kontign fane. Ce sont des temps très durs, me nou pou sirpas tou sa la. Nou pou sirmont tou sa la. Everybody chill, we'll make it. Kontign koz avek zot prosin, plis ke zame nou bizin an kontak. De lwin, me plis ke zame nou bizin enn sel lepep, enn sel nasion la.